Jeszcze wszystkie te rzeczy na mnie mają? Nie rozumiem. Ma to, musi uspokój się. Tak, a nie masz świeczki? Jak już wyjdziesz z baranem, i później w tych rogach mówisz na końcu, dobrze? Wszystko mówisz na końcu, nie słyszysz? Tak, cały czas masz na głowie. Nie potrzeba. Pojedziemy na kraj świata. Noc
się śmieje. Noc jest dzisiaj wodzi rejem. Za mną, pląsy, tańce, noworoczni przebierańce. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie. Przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie. Z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali. Z wielkiej radotyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Sylwestra o północy kobietom budzik stał. Najważniejsze na świecie są, proszę panią, zegary. Gdyby nie te zegary, ludzie by nie wiedzieli, że nadszedł już nowy rok. Poprzez wiele rzek i mórz idzie nowy rok po świecie. Do nas także przyszedł już. Idzie nowy rok po świecie. Do nas także przyszedł już. Dzwony, dzwonią dzwony. Stary rok już zakończony. Bim, bam, bim, bam. Witaj nowy roku nam. Kolorowe sztuczne ognie ponad miastem jak pochodnie. I tu, i tam. Witaj nowy roku nam. Hej, krasnale! Czy wam nie przyszło nigdy do głowy, że śnieg powinien być kolorowy? Albo zielony, albo czerwony, liliowy, albo węż. Śnieg ten lepiłoby się wspaniale, a bałwan nie byłby biały, ale albo zielony, albo czerwony, liliowy, albo węż. Śnieżki tak samo w zimowej porze byłyby. Albo zielony, albo czerwone, liliowy, albo beż. Bardzo kolory by się przydały, a tu tymczasem wciąż pada biały. Biały, bielutki, miękki, mięciutki, świeży, świeżutki śnieg. Pada śnieg, kruszy śnieg, wszędzie go na biało. Dachy są już białe, na ulicach biało. Pada śnieg, kruszy śnieg, zielutki jak mleko. W sklepach wart, w sklepach dług, gwiazdka niedaleko. Pada śnieg, kruszy śnieg, słychać bombi stan. Co za razy, gdy staniami można jechać w dal. Pada śnieg, kruszy śnieg, słychać bombi stan. Co za razy, gdy staniami można jechać w dal. Białym futrem opulona, jak co roku przyszłam do was. Pędzę czwórkę srebrnych koni, dzwoneczkami dzwonię, dzwonię. Siada sobie zima koło stogu siana, siedzi zamyślona, siedzi zadumana. Siedzi zamyślona, siedzi zadumana. Wyciągnęła pióro z kieszeni fartucha. Pisze białe bajki, a wiatr w polu dmucha. Pisze białe bajki, a wiatr w polu dmucha. Na zawianej drodze słychać dzwonki stań. Pisze śnieżne bajki, zima biała pani. Pisze śnieżne bajki, zima biała pani. Przyszła zima do Bogdana.
się mamy, proszę pana. Czy nie zimno panu może? Chyba coś na pana włożę. Ciepły szalik i kożuszek, żebyś nie odmroził uszek. Nie potrzeba mi niczego, bo ja kożuch mam ze śniegu. Ktoś mi mówił, że w noc Wigilii, to jest jedna w roku tak święta, narodzenia Bożego chwili przemawiają wszystkie zwierzęta. Owce modlą się w jagniątka, psy i koty łebki podnoszą. Każdy mówi coś do dzieciątka, czego skarżą się, o coś proszą. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja, Panna dzieciątko piastuje, i Józef Święty ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chodź tajemnicę Pana Syna rodzi, przecież on wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. A tymczasem zwierzęta założył niedźwiedź piżamę chmurą, ponieważ nie miał przy sobie bianki, sam sobie nucił go w sam. Luli, śpi już, niedźwiadku mój, luli, oczka zmruż, trzeba spać, bo zima już, luli, wszystko wkoło dawno śpi. Przykrył się ciepło niedźwiedzią skórą i słodko śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, cichutko chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje. Ja tam zimy się nie lękam, niechaj wilk zębami szczęka, niech szukają pieca koty, ja nie myślę nawet o tym, niech w kominach siedzą wrony, ja tam hopsam jak szalony, fraszka dla mnie pora mrozu, ja barani noszę kożuch. A pan kto jest? Pilnie nie słucha, może kwiatek do kożucha? Me, to prawdy, osioł z pana, to nie poznał pan barana. Potora, po mostach pomiędzy górami, jedzie do Warszawy pociąg z choinkami. Ciuch, puch, ciuch, puch, ciuch, puch.
altami wśród innych choinek. Po marzenia, niechże każdy bez wahania powie, jakie ma życzenia. Ja, ja! Spraw to nowy roku miły, by nas dzieci nie niszczyły. A ja proszę, żebyś mi dał jedną kapuścianą grzędę. A mi miodu daj jak tyle, żebym wszystko pomryścił w łapach. Żeby nowy roczek przyniósł nam pociechę. Zjawił się karnawał, tańce i uśmiech. Teraz proszę państwa, nawróć krzesła, ławy, wszystkie pary tańczą. Wesołej zabawy! Ja! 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 Ja!
Oj, mamo, ciągle w kółko to samo.
jadą na turniej rycerze, widać już godło królewskie na różowym pionie niebieskie. Tak, to Herold, no dość smutnych minek, dość narzekań, lećmy na rynek. Przypudrujcie noski curuchny, a ty wracaj, kopciuszku, do kuchni. Mamo, mamo, gdzie rękawiczki? Mamo, wolniej, bo to głupie krzewiczki. Ciszej, posłuchajmy, co Herold obwieszy. Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan. Król jego mość kieruje orędzie. Niech lud pozdrowiony będzie, niech każdy nadstawi ucha i niech każdy uważnie słucha. Król jego mość wielce wzruszony ogłasza na wszystkie strony, że każdy pradawny zwyczaj szuka nadobnej żony dla syna królewicza. Gdyż królewicz jest tak rycerski, że porzucić chce stan kawalerski. Obieszcza więc wszystkim i wszędzie, że dnia 1 czerwca w pałacu bal się odbędzie. I król z całego serca na królewskie komnaty swoje zaprasza wszystkie dziewoje, a którą królewicz wybierze, którą pokocha szczerze, której za pierścień i słowo, a będzie przyszłą królową. Niech żyje król miłościwy, dobrotliwy i sprawiedliwy. Niech żyje królewicz młody. Lody, sprzedaję lody. Hej do mnie, białogłowy, mam w sklepie towar nowy. Dąży w górze bogaty, a płaty i brokaty. Wszystko paryskiej mody. Lody, sprzedaję lody. Wierzcie się piłku Ganny, Agnieszki i Marianny, i Delimeny i Bąki Agaty. Wierzcie jedna w koronki, sprawiajcie nowe szaty. Ślicznotka się przytula, pójdzie na bal do króla. Mamo, chcę być na balu, chcę pójść do zlotistym szalu. Kurde dana twoje babcienki? Ech, wy córeczki głupie, wszystko w mieście wykupię, by wam dodać urok. Lody, sprzedaję lody. Przynieś moje pończoszki. Daj mi chusteczkę groszki. Już niosę, daję. Kopciuszku, zapal świetle. Oj, ciężki los mój wdowi, cóż to za niedołęga. Idź, powiedz Tangretowi, niech już konie zaprzęga. Pojedziemy karetą, no śpiesz się, bo jak nie, a szyby przetrzyj szmatką. Już lecę, mamo, matko, jestem gotowa. Jak cię ujrzy królowa, chyba jej serce zniknie, bo wyglądasz tak pięknie. A ja? Co powiesz, mamo? Ty wyglądasz tak sam, napatrzeć się nie mogę. Królewicz się zakocha, no, ale czas już drogę. O, gdzie lecz grosz popiół? Smutny jest los kopciuszka. Czy ja nie mam serduszka, słyszę jego pukanie. To ja pukam, kochanie. Jestem waszą sąsiadką, więc wam tu bardzo rzadko. Więc nie widziałaś mnie jeszcze. Słuchaj, dziecko, pokrótce się streszczę. Jestem stara, lecz byłam młoda i twojej młodości mi szkoda. Nie masz matki, masz domacową, o tym wszystkim słyszałam trochę. Chcę spędzić marzenie twoje, pożyczę ci moje strony. Złoty pierścień, złoty szal, bandowelki, rozwodzenie, atłasy. Pojedziesz do króla, na bal. Śpiesznie, dziecko, i nie tracę czasu. Masz tu jeszcze mydlełko, papierosa? Kto się nie umyje, jaśniejszy jest niż słońce. Śpiesznie, dziecko, będziesz czysta i gładka. Nie zostanie śladu z kopciuszka. Chyba śnię. Pani nie jest sąsiadką. Pani jest pewno dobra wróżka. Wróżka musi być młoda, jeśli w ogóle wróżka bywa. A jestem stara i siwa. Zmyj szybko pokój i zadbaj o sobie, wszystko tak jak ci radzę. Mama. Włosy ukryte. Poprawię sukienkę. To sen.
chyba, a szał weź na rękę. Chodź, pojedziesz moją karocą, a pamiętasz, rzuć przed północą. Ten warunek musisz spełnić dokładnie, bo inaczej wszystko przepadnie. Wszystko pryśnie, a to tak niewiele. Brudne łaki i grosz popiele. Mi szybko powstanie i rób wszystko tak, jak się radzę. Więc powtarzam. Ach, nie ma po co, że wrócić mam przed północą. Dzięki, dzięki, jestem taka szczęśliwa. A pamiętaj, że wróżek nie bywa. Idź już, dziecko, karota czeka, ja popatrzę tylko z daleka. Jego królewska mość nadchodzi, wraz z królewiczem. Każdy przybyły gość ma przejść przed nim chłopniczem. Każda z młodych dziewczyn ma skłonić się jak przy stole. Do której królewicz wyciągnie szło, niech ta dziwoja się zbliży do nas. Niechaj krótkim słowiem o sobie mu opowie. Więc proszę wszystkie damy, idź za mną, zaczynamy. Okmistrz damy przedstawia, imię każdej wymawia. Panna Adela ze Strzemnego Strumyka, szlachcianka Fryderyka. Panna Anna, córka Złotnika, panna Jola z Podłogranina. Córka wdowy panna Katarzyna. Hrabina Klementyna. Panna Alina, córka dworzanina, kasztelanna Helena. Księżniczka Telimena. Dwie panny Doroty, jedna córka starosty, druga do... A to panna wyznana w mieście, która skromności niewieściej nie zdradza i nie zmienia imienia ni pochodzenia. Przed tronem zrobił się zator, więc głos teraz ponownie zabiera narrator. Powiem wam, moi drodzy, do uszka, że z pani bezimiennej poznałem kopciuszka, a królewicz się nagle zapłonił, z tronu powstał i w formie się ukłonił i wyciągnął do niej ręce swe obie, prosząc, aby to, co wiedziała o sobie. Dziewczyna dumnie przeskoczyła w dalę. A miałam sierotę z biednego domu, taka się przecież nie zna nikomu. To nieprawda, Borla zakłonie, posłuch, że podam ci żonę. Choćby była sierotą biedną, z tobą tańczysz się, z tobą jedną. Królewicz tańczy, to wprost nie do wiary. Nie ma chyba wdzięczniejszej pary. Właścicielka młodego pantofelka. Po otoczeniu dam i rycerzy do pałacu.
za wieściem rozeszła po mieście, panien chyba za 200 czekało. Proszę mi wierzyć, by złoty pan topelek przymierzyć. A królewscy strażnicy chodzili od ulicy do ulicy, chodzili od domu do domu i nic nie mówiąc nikomu, szukali gdzie ta nóżka niewielka, która do złotego pasuje pan topelka. Przyszli wreszcie do mieszkania matowy. A córeczki niezbawne kończochy to bezwe przystroiły i w złoty pan topelek pchają z całej siły. Lecz nawet to się nie zdało, bo wybranka królewicza miała stopkę bardzo mało. Strażnicy ruszają dalej, przy kuchni się zatrzymali, a Matoka się złości, aż jej oczy wyboczą. Nie chce przepuścić gości. Chodzić tam nie ma po co. I ta mała puszka nosi mianą kopciuszka. To służka ci szlachcianka bez skazy. My spełniamy królewskie rozkazy. Musimy wejść do służby, pan Topelek przymierzyć do nóżki. Pokaż, miła panienko, czy masz kopcię maleńką? Ja, panowie sierota, gdzie to mnie pan Topelek z złota? Nie możemy ci, panienko, wierzyć. Musimy pan Topelek przymierzyć. A, to ci niespodzianka. Więc to ty jesteś królewska wybranka? Pan Topelek leży jak ulał. Pójdziesz ze mną, panienko, bo kula. Mamo, ja się chyba zabiję. Mamo, ja tego nie przeżyję. Świat się kończy, daje słowo. Nasz kopciuszek zostanie królową. Jego królewska często wypowiesza, bliska i daleka. Dobrze, powiem więc krótko, że ze skrętu wszystkim smutką jesteśmy uszczęśliwieni, że nasz królewicz się rzędzi. Król wyprawia wesele słuszne, a z nas wszystkich zaprasza na ucztę. Niech żyje młoda para! Mamo, ja się chyba zabiję. Mamo, ja tego nie przeżyję. Świat się kończy. Daję słowo, nasz kopciuszek zostanie królowy. To pogłosok mi, pani matko, bo za chwilę już będę mężatką. Nie gniewajcie się na mnie, siostrzyczko. Podaruj jeden złoty krzyk. Mamo, was kupienie, królewskie opiecie. Spieszmy, tetusz, nie ma czasu niestety. Trzeba zamknąć drzwi od karety i w ten sposób zakończyć bajkę o kopciuszku. Thank you.